Cumarsáide site I leor Bhaile Átha Cliath a leanadh ar cúba agus feilmíonn tú chunas chlór radio a chur le chéile scripte scríb agus gachar de chur le chéile agus an sin teintí chuig studio Radioún na Lifa chun é sin dhéanamh. Peag mé go siú mar bhí sim go mé Cumarsáide agus bhí mé gur donach agus fáil níos má faoi. Rinne mé ruí nach raibh seans go a dhéanamh hena féin, so ceap mé go raibh sé go maith. Peag mé an cúrsa seo mar bhí ansim agam ag Camry agus ag déan an fís tar éis scoil, so just bhí mé ag géirí pís buach taithíáil. Thug sé scinan man Cumarsáide agus bhí sé go leir trí Gaeilge agus tá ansim agam in san scannaíocht. Tá ansim agam in san man Cumarsáide agus tásúla agam Labhraíonn Mac Léinn. Bhí sé ceanna puinte is fearr me Idirbhliain haithan an gearcanán agus an chlór radio go mórlam go thóir an chlór radio. Bhí gach rud